clear tu zong zong te glolom le vek chewa tuntum chu LPS icon chach Rosie Khanin boina tok thlat maya nizan khain borok aso sanga mi puipo an khat vek ani kha LPS arena khanin khamizan khanin LPS arena kota mishing ai no khat veka kalpo akal lei theilone ti chuan an chach Rosie hianin tihenaron saya kai chibi le bipi niam ko thalo chuak bok tlamin lakpui tura min po hlomna ka ring ka her pha bok chevel veki ka niringot lol ko hoi zung zung thei tori lo thin ron posane zai thiam le mel tha lo ni na pi lama hianin Miss Rosie hi ngaina tu anga viawa thlak pui tura an po na lama aring lo her pha hialania mi puiten an pot na sadon hle ti kha arin lok thiam thene chutakara a BP niam boka akot thalo lo chaw bok ne mi puin an po na lama aring lo her bok nen chevel veki anirungot tin amali ama aindem hialani ko hoi zung zung thei to don hrialo tin a post bokani tun icon z cho mi puite hlut hlo ber trumani ome kamudana pieng hi karing her hian atirem lo min kalvel vek jingdari le min samni pakwa thlani don kamumu mal lauta tin posa siam bokani keini po ring lo her taila kan mu thei bi kharin omlo ne mi puiten Miss Rosie hi an soi sa nirngo tolom le mut po mu thai lo le ring her khopin mi puin an lo potania chutakara ala hoisen zung zung thei lo zia apoi tak zata ne mi puiten kan ngai hlua aro puite ama ro chu midangte tinalo zongin ngei hlut sakram tumila midangte atina zonga ngei hlut hi chu amoi te chiam lo ne nizan po khanin anjach Rosie hi muthelo khopin anlom tirngot maya apoi tak zatane o hei nizan khanin asang lena pakhatna ni ti an pong chi khachu toptena thling ten an lompui thiam khop maya jel ro sang pon lompui hle ni azong hian ani jel ro sang po hi an mu nom phiana hetin lompui thiam hi en chin lokang jel ro sangon kachak to arai lauti a phur ve kop mai hai ala a fel kop mai hetia nge lo troyoma lo supporta lo lompui thiam em mai hi clear tu zong zong te lo lon lai vek chai tun tum chu nizang khanin konga chep lu tuka mi puyen tam sia an chach Rosie po ko kal thlang thelo yen 4 wheeler 3 wheeler an phur hialani en chin lokang